Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang menonton video Bang Usman sampai habis selalu diberikan kesehatan dan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun dengan ramuan yang Bang Usman sampaikan ini, insya Allah bisa menyembuhkan segala penyakit batuk jenis apapun. Oke sahabat, pertama sahabat siapkan yang namanya 1 butir bawang merah dipotong 2 dan diambil setengah saja. Lalu sahabat yang kedua siapkan 1 butir bawang putih sama seperti bawang merah tadi, dipotong menjadi 2 dan diambil setengah juga. Yang ketiga sahabat siapkan serai batang, lalu dipotong sekitar 5 cm kurang daripada seukuran jari kelingking. Dan yang terakhir sahabat siapkan garam dapur atau garam yang baik secukupnya sebanyak setengah sendok teh. Lalu sahabat siapkan alat penumbuk atau sejenisnya, tetapi jangan menggunakan blender. Lalu sahabat setelah dipotong setengah-setengah bawang merah, bawang putih dan serainya tadi, sahabat masukkan ke dalam alat penumbuk tadi. Lalu sahabat tumbuk sampai benar-benar halus. Setelah halus, maka masukkan ke dalam gelas dan isi garam lebih kurang setengah sendok teh. Lalu sahabat tuangkan air panas mendidih lebih kurang 150 ml. Pada saat air terasa mulai agak dingin sahabat, lalu kita mulai untuk menggunakannya atau mengkonsumsikannya dengan cara menggunakan sendok makan. Jadi caranya kita masukkan ke dalam mulut kita 1 sendok, 1 sendok dan seterusnya seperti itu. Lakukan cara ini dalam sehari 3 kali, mau tidur, bangun tidur maupun pada saat di sore hari. Insya Allah biasanya dalam waktu 2 hari batuk akan menghilang.